Helo, fe enw yw Hyw, ac rwy'n Darlithydd Cymraeg yn Ysgol Gelf Dylunio Caerdydd. Ar ôl cwblhau fy ngradd meistr yn dylunio diwydiannol, ac yna MPhil oedd yn edrych ar dylunio a chanladwyedd, es I weithio fel dyluniodd cynnyrch I 2 gwmni cyn dechrau busnes fy hun yn dylunio a chreu celfi cyfoes I ystod o frandiau enwog. Fe ddechreuais fy ngyrfa addysgu fel darlithydd yn y sector addysg bellach, gan ddatblygu cwrs gradd sylfaen, dylunio celfi cyfoes. Felly, cam naturiol oedd cyfuno fy mhrofiadau diwydiannol ac addysgu drwy ymuno ag Ysgol Gelf Dylunio Caerdydd. Yn ogystal â'n rôl fel tiwtor Cymraeg, rwy'n arweinydd modiwl ar y rhaglen BA Artist Dyluniodd Gwneithurwr a'r rhaglen MSc Dylunio Cynnyrch. Dwi hefyd yn diwtor lefel 5 a 6 ar modiwl Theori Cytser ac yn diwtor personol. Mae'n fraint I fod yn rhan o'r gymuned dysgu ac addysgu agored creadigol a blaengar, lle mae myfyrwyr a staff yn gweithio mewn ffyrdd amldisgyfreithol newydd. Dwi'n ffodus iawn o weithio mewn adeilad cyfoes, llawn bwrlwm ac adnoddau ardderchog, a dwi wrth y modd yn ysbrydoli a chefnogi myfyrwyr yn eu gwaith creadigol. Rwy'n ymdrechu I baratoi fy myfyrwyr ar gyfer farchnad swyddi cystadleuol, trwy eu hannog I fod yn arloesol, greadigol ac yn chwilfrydig, tra hefyd yn sensitif i'r cyd-destun y maent yn gweithio ynddo. Mae'r gallu i'r myfyrwyr I fod gallu gyfarthrebu yn ddwyieithog yn sgil allweddol I fanteisio'r cyfleoedd gyrfa newydd sy'n dod i'r amlwg yn y diwydiannau creadigol yma yng Nghymru.